No! Porca puttana, porca puttana quella latra Ora bella ragazzi adesso stiamo facendo Daylight Ci cagheremo un po' addosso, io sono XKid e bentornati sul nostro canale Nugular Gaming Channel Siamo su playstation 4 tra l'altro Vabbè, certo Vabbè, lei su playstation 4 lo rende Io mi mangio il cioccolatino di vino, lo vuoi? Che cazzo sta di? Se poi è buono Schifo di mio 1299, 1298 Che cazzo è cod? Non lo sai io Oh, vediamo un po' Oddio Scusa quel congegno che hai in mana per trovare una strada C'è molto da vedere, molto da imparare Oh cazzo Vabbè, ragazzi, voi leggete i sottotitoli che poi si capirà qualcosa Allora, tu ti chiami Sara Ma no Cazzo Ok, vabbè, dobbiamo farcela Ma Dio santo, ma perché mi metto a fare sti giochi qua? Dio santo da, da... Tu l'hai preso Ha già giocato a Outlast e ti sei cagato sotto Ah, Sara, no matter where you go, there you are Dio santo, sto cazzo di rumore di voce di merda Sei andato in Monaco, Outlast Vabbè Ah, ma guarda che storia, guarda qua, che cazzo c'è Cosa sono? Usa, R2 Oh, bella Vedi che figata andai in giro con No, barretta, barretta luminosa Hai troppe barrette luminose Vabbè, madonna Ce n'è quattro Che? Lag incredibile Sta lag al gioco da... C'è incredibile Abbiamo scaricato due minuti fa Che figa hai fatto bene Vabbè, io direi da andare su, scusa Un po' di cuore No, sto cagando sotto Aspetta che mette il timer, eh Se no non mi ricordo Eh, vedi Ma vuoi andare avanti? Che cacchio è? Qui che cazzo c'è sta? Una lettera Ma vai via No Oh, è troppo sensibile, ma che? Guarda tu che stai un po' indietro Oddio, una mucca morta Mucca morta Ah, poverela Tutte le cose sono legate Ma perché è luminosa, tipo? E perché se stanno tipo quei robe lì, tipo cosa? Corri Corri Basta, corri Oddio Oddio Ma che cazzo Sei tu che lasci l'impronte Boh, io me ne vado a fare dal cazzo Via Aspetta, fermate Basta Oddio Oh E cosa ha giocato lì, come si chiama? Ma vaffanculo Piccolo medico lì, come cazzo? Piccolo chirurgo Aveva bisogno di gente ombra I medici continuano a tentare terapie tradizionali Ma credo che dovrebbero cominciare a prendere in considerazione i trattamenti più Aggressivi Vabbè Oh Ma basta Sei già cagato addosso Sei già cagato addosso Ma te non c'hai le cuffie inzenti? Ti sei già cagato addosso Poi non ho capito sto iPhone perché sto sempre con la luce accesa e non si scarica mai Voglio pure io Aprite Che si apre? Usa Usa Ah beh Ma che schiacci i cassetti e si apra la porta La pedana di Minecraft Il bottone Vabbè No, no, please No, please Che cazzo succede? Perché? Tu muori e ti brucieranno la carne Non permettere di Ma che cazzo dici? Non serviva Oh, cazzo No, no Le vocine di merda no, eh, please Non sento una figa però Oh, guarda, c'è una luce a sinistra No, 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 un cazzo Lì è la... Beh Ma qua si sono drogati È un cervello Ma come cazzo ti viene in mente di andare dentro un posto così? Sono malati Le le farfalle Ma che sai? Le farfalle al buio non si sono mai viste C'è qualcuno Oh, cazzo No, vabbè Io sto gioco qua Non lo avrei mai voluto fare È il peggiore Ma Che figa è Ti ho partito materasso Stai calmo È di tutti i giorni Sì, sì È un materasso così dal nulla a parte Beh, certo Non ti è mai capitato, Andrea Beh, mi stanno andando in giù i pantaloni Che cazzo fa? Ah, c'è una... Mi ammetta la cicogna qua Un bengala Ma poi non c'era già andato Oh, cazzo No Che cazzo È cazzo qualcosa Però non andavo avanti Un rumore di merda Ah, questo è cazzo Porca troia Oh, bella Oh Vaffanculo What the fuck was that? Eh, what the fuck niente What the fuck Mi vengono i tarzanelli Mi vengono Ma mi spieghi cosa fai? Oddio L'hai sprecato Perché? C'era scritto che indeboliva il deboli Qua, stai mandando cazzo se voglia comunque Outlast Mai più Basta, basta Via, via Amazon Ma che schifo Ma che stai da pure fare i giù mangi? Porca troia Vabbè, io non è mai iniziato Già mi sto a cagare sotto Oh Oh, che è? Lo sacchiotto è qui La paziente si rivisce come il suo tesoro È stato messo in quarantena Mmm Ci aveva avuto a zilla Liz Ci vedo malapena Attacca cosa qua? Il glow No, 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 no Non mi piace un cazzo No, perché? Perché non ci voglio andare Non ci voglio andare? Vai, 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 vai No, no, c'è da cagasse sotto Vai, vai No, no Che figa è Oh, God Please No, no Cazzo vuol dire? Qua Non si può andare No, no, credo non si può andare Prova andare De qua, no? Prova a scendere Ma no, no, no Giù non va mai bene Nelle cose horror Andiamo su, che è meglio Mmm Non va mai bene giù Ah, perché su va meglio Apreti sesamo Senza farmi cagare addosso No, no Qua sento dei suoni di merda Che cazzo Porca troia Non c'è niente Eh, muo Vediamo Andiamo giù Che tanto non va mai bene Perfetto Si può slendermi No, no Che cazzo è sto rumore di merda Sono Sono i sotterranei, Andrea Quelli che ti piacciono tanto Porca troia Girati Vaffanculo Ti scherzo Tipo quando giochi Te muo Dici No, io non ci giocherò mai Non c'è un cazzo Non è possibile Non c'è stancazza No, no Oh, Dio Cosa cazzo No, no, no No, no, no Perché c'è una stronzata Un altro Ma che cacchio Gli sprechi Oddio Che figa gli è successo What? Vabbè È morto Oh, ci sta un'altra stronzata C'è niente Sto giro Però dentro No Cos'è? No, no Please, please Tu non lo sai Ma si sentono dei rumori di merda Ma cos'è sto robo Tipo tutti i circuiti Santissimo Voglio sapere lo scopo Di questo cazzo di gioco I know you're there Ne mancano due So chi Che cazzo No, no Ancora giù mangi due qua Please Non portami cagare a dos Please Ma che cazzo devo andare? Ma vai dritto Al posto più a gusto No, no, no Qui vibra tutto Che cazzo è? Si, c'è qualcuno lì Secondo te Che cazzo c'è? Spiritello No Ma che cazzo sono Ste voci di merda Ma però vibra tutto Qua è normale? Forse perché sei vicino No Porca puttana Porca puttana Quella ladra No Si sta cagando addosso anche la tipa Si è spenta la luce A me i giochi ora non mi piacciono Per il loro cazzo di suoni di merda Va bene, andiamo avanti So che ci siete Ma che cazzo dici? No, so chi siete E so che ci siete Vabbè, va, è manicomio questo Che è? Tanto vale accendese una cosa, no? C'è l'isolamento C'è l'isolamento Via, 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 via Tanto abbiamo fatto ripartire un altro video Stai a cagarsi adesso Adesso? No, si è aperta Si è aperta qualcosa Che figata Sono da smuaggi quelli Dio santissimo No, no, please, please, please Che cazzo è? Che stai a fare col telefono? Tanto dopo, dai Che figata c'è qua Perché questa qui è rossa? Ti daranno la caccia Dio santo, Dio santo Mi vengono i tre zanelli a fare sto gioco Oh merda Oh merda Ma porca Porca cane Si sta cagando adesso anche quella lì Che figa è Ma che cazzo Qua? Ma che cag... Che cag... Che cag... Un cazzo di telefono face al centro qua Chiediglielo Te l'ho preso un colpo con l'estintore Ci manca solo quella Ancora? Ah, io lo vedo Chiediglielo Chiediglielo Reclaimila e portala Questa c'è Questa c'è Basta, non c'è più niente, Andrea Oh, vedi È tutto Il mondo dovevamo andare Adam e George Oh, qua è buio di brutto Oh, vedi Che cazzo si dice l'ho Usa R2 Ma il cazzo di... Se non me hai fatto la cosa più peggiore Ma, che cazzo vuol dire? Hai fatto la roba più peggiore Hai preso l'orsacchiotto Beh Che cazzo vuol dire? No, no, please Please no No, please Non iniziamo a fare stronzate Vabbè, regà Io vi dico solo una cosa Che cazzo... Ma ti... No, no Ti sei teletrasportato Dove? Che... È scomparso tutto Oh, merda I see you Come I see you? Che cazzo dici? Che cazzo succede? Ma porca puttana Ma che cazzo... Regà Io qui Chiudo il cazzo video Ma non c'è da cacarsi addosso No, no C'è da cacarsi addosso Diteci se vi è piaciuta Diteci se dobbiamo continuare Questa cazzo di serie Mettete i like Commentate È bella ragazzi No, condividete Il cazzo video Questa sono Stemus Condividete il video È bella Dààààààà